Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ breaking news mi bi kɔn a liŋ rɛy wec kä Nasir. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ ji̱ ram mi dɔ̱diɛn mi pay ben. Please nɛmɛ go̱rɛ bi nyuak kɛ radɔ̱diɛn. Kä cu jɛ pär wec ɛn ɔ bi channel bia cuɔ̱ŋ kɛɛl, bi jɛ support. Rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi banɛ liŋɛ kui̱ ko̱r in lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ wa ko̱r bä ŋot ɛ thi̱n cu mɛni tämɛ. Mi go̱r ɛn ɔ bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl rɛy lɛr kɛn ɛmɛni. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi car bi ja gɔ̱r piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 23 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jɛ nööŋ kɛ jɛ. Banɛ cuk mɛn dan bi kɔn lat. Rɛy lɛr kɛn ɛmɛ ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ. Bä thur mi bɛ lath gua̱a̱th ɛmɛ. So wec ɛmɛn mi nɛn yɛn ɛmɔ ɛ Nasir. So ɛ Nasir, bä kɔn nöŋ thurɛ mi dɔ̱diɛn bi kɔn ɛ nɛn. A wa di̱cni SSPDF cikɛ cop kui̱ yiër. Ala di̱cni South Sudan People Defense Force cikɛ cop kui̱ yiër. Dhɔr dan in te jiec in bo̱o̱r te thi̱n ala Nuer White Army. Lɛrɛ mɛ lɛrɛ ca nööŋ ko̱r tok rɔɔdɛ pan kɛ cäŋ 22 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ci ko̱r ɛmɔ cɛ luuk rɛy dhuaaran kä Nasir. Ɛnɔ wa jiec in bo̱o̱r wa tëë thi̱n kui̱ yiër ɛmɔ. Ci diecni SSPDF ti cop kɛ 229. Wa cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ boni kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö Nasir kɛɛliw kɛ ɣöö Nasir tëë kui̱ yiër. Ɛnɔ ti wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ti kɛ kui̱ yiër. Ɛn wecdan ɛ lat kɔn ɛmɛni. Ɛ dhɔran kä cieŋni nɛ kɔn thi̱n kɛ ɣöö jɛn tëë kui̱ yiër. Wec in cual kɛ Noor Dɛŋ. Noor Dɛŋ jɛn gua̱thdan ɛn te kui̱ yiër. Kä jɛn dhɔrdan ɛn tämɛ mɛn ca mak ɛ diecni SSPDF kä luakä kɛ bɔni, luakä kɛ rëë nhial. Mi wä kɔn lɛ go̱r gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔwdan ca lat ɛ nɛy tin kɔn ti la jiec in bo̱r. Kɛn ci diecni ti cuɔp kɛ 229. Ti la diecni SSPDF ca kɛ gɛr kui̱ yiër kɛ boni. Ci wä kui̱ yiër kui̱c ɛmi. Wä kɛn Nuäär tin te kä Noor Dɛŋ, wä kɛn kɛ joc. Wa kɛn go̱r kɛn ɣöö dee kɛ wä kä Akobo. Ɛ kɛ ɣöö wa kɛ gua̱a̱th mi bɛr ɛlɔ̱ŋ Akobo thilɛ dec SSPDF mi ci mɛn wä thi̱n. Go̱r kɛn ɣöö kui̱c ɛmɔ kɛɛliw dee kɛn ɛ käp, dee Akobo dee tekɛ control yɛn, a dee Fangak ɛ kui̱c mi dee tekɛ control yɛn. Ɛ ci Nasir te right now yɛ kɛn ɛ control already kɛ ɣöö kɛn tekɛ Nasir ɔni nɛy diaal ti na kui̱ yiër. Kä ci riw nɛn ti ŋuan kä kɔn kɔn i̱ kɔn la Nuääri ci na wä kä kɛmni. Ɛ ko̱r kulɛ tuɔɔk ɛ jiec ɛn bo̱r kɛn kɛ jiɛɛn thil gua̱c cikɛ wä thi̱n ka thi̱n. But ko̱r ɛmɛn tämɛ ko̱r mi di̱i̱t. Mi ci kumɛ Kiir Mayardit cikɛ dee ni cop kɛ 229 ci kɛn kɛ naŋ kui̱ yiër lɔ wä kɛ yiëth kɛ Nuääri thi̱n. Nyoth jɛn ɣöö ko̱r ɛmɔ ci ko̱r mi mal thuɔ̱k. Wa ko̱r tëëkä Tɔ̱ Luaar, Makak kä Ulaŋ County. Wa ko̱r ja yiëëni cu mɛn tämɛ. Guäth diaal ti a ci kɛn kɛ occupied. Kɛ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ joc. So mi lat kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ hostile counties kɛ non-hostile counties. Mi nyoth ni ɣöö tëëkɛ wi̱i̱ Nuääri ti cual ni ɣöö wi̱i̱ Nuääri ti ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kɛn wi̱i̱ Nuääri tɔ̱tɔ̱ cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar. Ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn county mi cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar. Ɛ cäŋ ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛ jɛ bä kä kukɛ tekɛ resistant kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Wan dhɔr mɔ ba jɛ dhil däk. Ɛ jɛn danɛn te Kiir Mayardit tëë thi̱n. Mi ca ji̱ kɛn ɣöö ɛ county kɛ ɣöö kɔn te ca kɔn lat ɛn te kɔn kɛ counties ni ti cuɔp kɛ 16. Rɛydiɛn counties ni da̱ŋ bäŋuan kɛ hostile. Lo̱c kɛn cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Counties ni ti cuɔp kɛ bärɔw wa kɛn cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn counties ni tin kɔn ɛn ca Kiir Mayardit ca jɛ nhɔk wa kɛn diaal bakɛ yi̱k däk, bakɛ yi̱k control ɛ SSPDF. Jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ ko̱r tëë gua̱nh kɔn diaal, dho̱r kɔn diaal. Tëë kä Fangak, tëë kä Mayom, tëë kä Nasir, ɛnɔ. Ɛn tämɛ gua̱th dɔ̱diɛn ɛ Luŋcuk. Kɛ Luŋcuk bä ɛ wa ɛ hostile county. Ko̱r jakä Luŋcuk, cäŋ ni mɛn ci ramdan la commissioner cɛ cop kä Luŋcuk, ŋot ɛ ko̱r jathin. So nɔmɔ mi ci thuɔ̱k inɔnɔ diɛw jɛ cia video ni cia kɛ nɛn kiɛ ruac kɛ kɛ. Lat kɛn ni ɣöö ca wen i̱ tëë kɔn tëë ca näk ɛ Kiir Mayardit kɛ rɛy nhiali i̱ ba kä col. Ba kä col. A lo̱ la kɛn bikɛ Nuääri a näk i̱ ba na kulɛ col kä näk kɛn ɛ gaat. So mi go̱o̱r kɛn ɛ ko̱r i̱ kɛ nyieny kɛn a, but ni ti ci dual di thil luaŋ. Ɛnɔ. Lakin ɛ use ni helicopter kɛ ŋäc kɛn ɣöö nɛy ti thil kɛ helicopter bikɛ ko̱r tɛr kɛ kɛ. Kɛn guäth kɔn bä ti naŋ kɛn kɛ bä. Kɛn guäth kɔn tin wä kɛn däk ni dho̱r Nuɛɛri bäni. La dho̱r wi̱i̱ ni kɛn lo̱ kɛn waŋ kɛn kɛ mɔ. So ci victory. Mɛn kulɛ la kun a lɛ upset ɛlɔ̱ŋ kiɛ mɛn jak nath kɛ bi lɔcdiɛn bɛ jiath. A ta̱a̱ danɛ na kun Nuɛɛri kɛ lɛ luäk kɛ ɣöö bikɛ dhɔr Nuɛɛri bi kɛn ɛ däk. Ɛnɔnɔ. So jɔw mɛ ɛ jɔw mɛ ca kuɛn. Mɛ dee yɛn liŋ ɛn ɣöö dee ni ti cuɔp kɛ 2024 SSPDF. Ɛ wa kɛn cikɛ yieri kɛn ɛ ŋuɔ kuc. Ɛ kä cikɛ wä kä Tɔrluar, Makak, Ulaŋ County, ɛ Nyɔk, Nɔrdɛŋ kä Nasir. So kɛn ti kɛ ti la̱t kɛ rin ɛn tämɛ rɛy dhuaaran. So ko̱r mi di̱t ciɛ ko̱r mi tɔt. Ban mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kä message mi cä jek ɛn tämɛ. Wa kɛn ca kɛ joc. Wa ci kɛn, ca kɛ joc ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ba luakä kɛ. Luakä kɛ rɛy nhiali. Kɛ ɣöö kɛn deth kɛn nɛ kɛn ti ŋuan deth kɛn kɛ piny. Go̱r kɛn ɔ bi kɛn kui̱c mi bi kɛn occupied. But wa ko̱r tëë thi̱n ka̱n jiɛc bo̱r ka̱n a joc. Wa ko̱r jaathin ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn go̱r kɛn ɔ bi kɛn kui̱ da̱ŋ rɔw bi kɛn kɛ kɛp. Nasir kui̱c ɛmɛ ba kɛn bi kɛp ɔ, bi kui̱ yiër, bi kɛn nyɔk mi kɛp kɛnɛ. Kɛ wi̱c kɛn ɔ irun mi wa Nasir wa nyɔk kɛp jiɛc ɛn bo̱r nyɔk. Cɛ bi ce̱tkɛ ta̱a̱ ëëdan ëë ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kä wi̱i̱ ya̱r a diw. Mëë thilɛ kɛ backup kui̱ yiër. So ɛn täämɛ go̱r kɛn bikɛ tekɛ backup kui̱ yiër kä bikɛ tekɛ backup kui̱ yiër kui̱ dɔ̱diɛn. So mi ko̱r tuɔɔk guɔ̱p mɔ bi support diɛn reinforcement bɛ cu jiɛn rɛy wecɛ mɔ kä dho̱r kɔn in wekɛ thi̱n. So right now kɛ piny wëë kɛ mi wëë kä ruel, kiɛ wëë kä tɔt ɛn täämɛ ŋotdɛ ruel. Kɛ ku jɛn kukɛ lɛ piɛɛr ku nhial kukɛ lɛ dɛɛm. Kä wä nakɛ mi pi̱th na. Ɛnɔ. So bɛ bɛc kɛ kɛɛl luŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë mi wee tëë ci kɛn rial kɛ tɛmɛ jɛn wä mi ku kɛn lɛ pɛth kɛ jɛ kɛ wä bikɛ tekɛ kɛ force ni ti ca la̱th ti ca stationed wi̱i̱ Nuäär kɔn tin ti Nuäär thi̱n. So run ciɛ kɛ bi lɛ däk. So nɛmɛ ɛ jɛn ko̱r da̱a̱n a tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy wi̱c kä Nasir mi go̱r in dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Ɛn banɛ jek kä lɛr dɔ̱diɛn kɛ kui̱ ko̱ri tin kɔn tin bëë. Ɛn bia te mal.